Grandstand di. Ya, ini nanti kan di sana. 27 lah. MotoGP nanti jam 3. Idemissu, Idemissu. One. Bisa, memang aturan. Kalau mau bayar 10 juta. Ada atapnya itu. Mau muterin lapangan dulu ini. Mana, Bang? Ke mana ininya? Oh, yang bawah. Ini ya, ini ya. Apalagi kita naik mobil sendiri sampai sana jalan, sini jalan lagi. Wih, bener, bener. Moto Street. Masih macet di Paris. Hah? Masih, ini aran dawaq Treben. Mbe? Ini aran Treben. Ini aran Treben, saq tokol. Mbe? Iya, saq tokol-tokol dia. Ini aran Treben. Ah, ndeq man tame. Kata andih no. Ndeq anu kena, Purkon, ya taoq. Nah, ane betame ne bawaq Treben taoq. Oh, nutu berarti. Beda dengan ini, mana? Mbe? Nih. Tame nah. Bocok ke tame. Oh, bau. Oh. Bener, gendeng yang milih ni. Coba tame ite. Ndeq lebih. Jam 2 nih tame nih. Hah? Jam 2. Bocok ke tame. Ndeq, tu dia taoq, mama tu ni. Dia taoq. Tukar tiket. Mau saudara tu mama. Tukar tiket. Dia beda. Ini suasana sebelum masuk tribun di zona D, E, F, G. Mana, mana? Ini gate masuk untuk grandstand E, F, G. ED kanan, FG kiri, perhatikan zona kanan. ED kanan, FG kiri, perhatikan. ED kanan, FG kiri. ED kanan, FG kiri. ED kanan, ED kanan, FG kiri. ED kanan, FG kiri. Ya, perhatikan. ED kanan, FG kiri. Ya, perhatikan. Tadi apa? Rame banget, guys. Race MotoGP mulainya jam 15.00, jam 3. Rame banget, guys. Corona minggat. Mas. Oh, saya. Siaran motornya ntar dulu ya. Untuk jadwal MotoGP nanti jam 3. Sekarang Moto3 ya, dan Moto2. Halo Pak Nizam, waduh. Halo Nune Sanggit. Nune Sanggit. Sing bagus mandiri kalau sing kemarin pakai anu. Di parkiran mobil. Rame banget, guys. Terus tama, bareng. Mesti kayak nyoba tama. Kebih. Oh iya, iya. Iya, Pak. Oke. Biar giliran nanti tukeran anggota semuanya. Ngarik, Sob. Nanti. Lain lah. Dah. Kita masuk ya lewat. Oke, Pak. Kanan. Kanan. Kita masuk ke tribun zona E. Ini ada lorong lewat kita masuk terowongannya. Ini boleh kita keluar masuk kalau udah di spot yang ini. Rame banget, guys. Panas. Lorong ini yang masuk zona DE sama FG. Yang tribun biru. Sinyalnya buruk di sini. Rame banget, guys. Sana di zona D, E, F, G. Ini yang F ya? E. Yang E, silakan. Oh ya. Yang E. Udah. Ini zona E. Kenapa? Belakang. Ini tracknya ya. Duduk, Pak, duduk. Duduk. Kalau udah masuk, ya, duduk, duduk. Kalau nggak mau duduk, berdiri di bawah. Kalau mau duduk, api ini ketaruh di pantatnya. Ya, betul. Kameramennya. Panas. Marquez tadi. Pas seru di sini dah. Pas seru kita di sini enak nih. Hah? Masa. Seru ini. Bapak kita lewat sana disorak. Boleh lalo joki, no, Wan, mokoh lalo nih, kasar ini. Sudah ya, guys. Oh, Pak Official, hati-hati tribunnya roboh. Overload. Nggak lucu kalau kita roboh.